bukas yan. Bahala ka dyan, maiwanan ka. Mami. Na. Toys, toys. Toys. May ano? Toys. Ate! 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 Doon na, mauna ka na doon kay ate. Dali. Alam niyo pa, we? Sige na, sige na, sige na, sige na. Wala na yung dirty, yan dirty, it's dirty. Pupunta kami sa nature ulit. Ang gulo-gulo nila. Ang gulo-gulo nila. Mahangin kasi dito, tingnan mo. Mahangin, maaliwalas. Sarap ng hangin dito. Yeah, tuwang-tuwa sila. Oh. Sige na, doon na, doon na. Grace, Grace, say hi. Hi. Dama in the sky. Say hi. Say hi. You want to run? I want to run. Yan oh, dito kami magtatambay. Ayan, may nagtambay ng dyan oh. Yan, dulas. Dulas for the goose. Dulas for the goose. Nawas for the goose. Kahit na lang na puno, di mo pa magawa. Si Jupiter. Sumpang. Hi daw. Say hi. Hi. Ay, dito parkingan. Dito parking. Gotcha! Gotcha! I want to borrow your ball. No, Why? it's my ball. Yeah, I know it's your ball, but I want to borrow because I want to play. I want to catch. Okay. Oh, hi. You look at my bike. No, it's not your bike. Your bike? No, it's not your bike.
bike at my house. Yes. Boy, may ano ako, may yelo na ako. Mama, let's go! Mama! Mama! Yun na sila nandun sa baba. Tara, kita mo tayo puno. Kain tayo bayabas. Bayabas. Oo, inakain yun. Na ako. Kain mo ba? Yung mga alaga ko. Ayan, yung mga alaga ko. Ayan o, nandun sa malayo. Ate. Ate. Te. Saan si Mary Grace, te? Te. Where is Mary Grace? Kala ko Amerika lang ang walang dahon sa puno. Sa amin din mayroon dito. Eat, mommy. Tatay. Hi! Hi. Hi! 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 Say hi! Say hi! My bow. Say hi! My bow. Hmm? My bow. Na kami. Kay hapon na o hapon na. Let's go. Yeah, Let's go. Dinsel! hold Dinsel! Hold my bow. Hold my bow. O, dali na. Go home na kayo. Ay! Ang bigat-bigat ni Bibi. Wala na. O, tingnan mo yung maliit. Nagpakarga na sa atin niya. We will go home now. Look. Kay hapon na. Bye-bye. Bye-bye. Ay, nag-uwian na din sila. Ang dami namin galing dito. Ate, huwag kang tumakbo, te. Huwag tumakbo si ate. Ah, madapa ka, te. Madapa. Hapon na kasi, kaya umuwi na kami. You will get down, Mary Grace. Get down, Mary Grace. You're too heavy. Faster ka dyan. Dinsel, oh. Kunin mo nga slipper, Dinsel, oh. Ate. Ilagay mo. Ay. Lagay mo sa ano. Bait ah. Bait, oh. Bait ni Dinsel, ah. Pasaway si ate, no, Dinsel? Oh, ayun na. Thank you. Thank you, Dinsel. Oh, bye, guys. We will go home na, guys. You get down na, Mary Grace, because you're too heavy. Oh, tara na, dali. Sa gilid lang si Dinsel, ha? Ay, may sasakyan.
jeep. Again, again. Again, Takbuhan na sila, oh. Oh, tabi din, Sil. Tabi na, tabi. Dito, dito tabo. again.